vyzerá? Magnifik! Tvoj nápad usporiadať svadbu tvojej céry tu v hoteli uprostred lyžiarskej sezóny stále geniálny. Já toho Roberta zabiju. Ale mě se nedívej. Nevesta to zvládá statočne. Problém je však so ženichom. Čože? Je nezvestný. Co jsi udělal s Matějem? Já? Tu sa stal zločin, je to jasné? To by matka nepřežila. Dovedeš si představit mrtvý ženich den svatby. Není to zlý znamení? A Matej je tu. No, a nebo taky ne. No to nepoznám, aké to má hodnotenie na ČSFD. Veľmi dobre, povedal by som vynikajúce.